In the enchanted realm of Eldoria, nestled amidst rolling meadows and shimmering lakes, there existed a village known as Fairhaven, a place where beauty flourished and harmony reigned supreme. It was here that two women, as different as night and day, resided, love and hate. Love was a vision of ethereal beauty, her presence radiating warmth and compassion to all who crossed her path. Her laughter was like the gentle breeze that danced through the trees, carrying with it a sense of peace and serenity. Love's kindness knew no bounds, and she was beloved by all who knew her. On the other hand, hate was a figure cloaked in shadows, her features twisted by bitterness and resentment. Wherever she went, a chill seemed to follow, casting a pall over the once vibrant village. Hate's words were like daggers, cutting deep into the hearts of those around her, leaving behind only pain and sorrow. Despite their stark differences, love and hate found themselves inexplicably drawn to each other, like opposing forces of nature locked in an eternal struggle. Love saw the potential for goodness within hate, believing that beneath her hardened exterior lay a heart yearning for redemption. Hate, in turn, envied love's beauty and sought to extinguish the light that she radiated, consumed by jealousy and spite. Their relationship was tumultuous, marked by moments of intense passion and bitter conflict. Love would reach out to hate, offering her hand in friendship, only to be rebuffed by scorn and derision. And yet, love refused to give up on her counterpart, steadfast in her belief that even the darkest soul could be redeemed by the power of love. As the seasons passed and the village of Fairhaven flourished, love and hate continued their dance of light and shadow, each influencing the world around them in profound ways. Love's presence brought joy and happiness to all who dwelled in the village, while hate's bitterness cast a pall over the land, leaving a trail of discord and despair in her wake. But as time went on, something began to change within hate. Despite her best efforts to resist love's influence, she found herself slowly succumbing to the warmth and kindness that surrounded her. Bit by bit, the walls around her heart began to crumble, revealing the vulnerable soul that lay beneath. And so, in a moment of unexpected clarity, hate reached out to love, her voice trembling with emotion as she confessed her deepest regrets and fears. And in that moment, as their hands clasped together in a gesture of reconciliation, the village of Fairhaven was bathed in a golden light, a symbol of the newfound harmony that had been forged between love and hate. From that day forth, love and hate walked side by side, their differences no longer tearing them apart, but instead uniting them in a bond stronger than any force in the world. And as they watched the sun set over the horizon, casting its warm glow upon the village of Fairhaven, they knew that together, they could overcome any obstacle that stood in their way, guided by the power of love to light their path. В волшебном царстве Эльдории, утопающем в зеленых лугах и мерцающих озерах, существовала деревня, известная как Фейрхейвен, место, где процветала красота, и гармония царила. Именно здесь обитали две женщины, настолько разные, как ночь и день, любовь и ненависть. Любовь была образом неземной красоты, ее присутствие излучало тепло и сострадание ко всем, кто пересекал ее путь. Ее смех был как нежный ветер, танцующий сквозь деревья, неся с собой чувство мира и спокойствия. Доброта любви не знала границ, и она была возлюбленной всеми, кто знал ее. С другой стороны, ненависть была образом,
погруженным в тени, ее черты исказились горечью и злобой. Куда бы она ни пошла, за ней следовало ощущение холода, наводящее мрачность на ранее живописную деревню. Слова ненависти были как клинки, глубоко поражающие сердце тех, кто находился вокруг, оставляя за собой только боль и печаль. Несмотря на их ярко выраженные различия, любовь и ненависть оказались необъяснимо притянуты друг к другу, как противоположные силы природы, заключенные в вечную борьбу. Любовь видела в ненависти потенциал к добру, веря, что под ее обожженным наружным слоем скрыто сердце, жаждущее искупления. Ненависть, в свою очередь, завидовала красоте любви и стремилась погасить свет, который она излучала, поглощенная ревностью и злобой. Их отношения были бурными, отмеченными моментами интенсивной страсти и горького конфликта. Любовь протягивала руку к ненависти, предлагая ей руку дружбы, только чтобы быть отвергнутой презрением и насмешками. И тем не менее, любовь отказывалась отказываться от своего напарника, стойкая в своей вере, что даже самая темная душа может быть спасена с помощью силы любви. С течением времени что-то начало меняться внутри ненависти. Несмотря на все ее усилия сопротивляться влиянию любви, она постепенно начала поддаваться теплу и доброте, окружавшим ее. Постепенно стены вокруг ее сердца начали рушиться, открывая уязвимую душу, скрытую под ними. Так что в момент неожиданной ясности ненависть протянула руку любви, ее голос дрожал от эмоций, когда она исповедовала свои самые глубокие сожаления и страхи. И в этот момент, когда их руки сцепились в жесте примирения, деревня Фейрхейвен была окутана золотым светом, символом новой гармонии, которая была создана между любовью и ненавистью. С того дня любовь и ненависть шли рядом, их различия больше не разлучали их, а наоборот, объединяли их в узы сильнее любой силы в мире. И они, глядя на заходящее солнце над горизонтом, озаряющие теплым светом деревню Фейрхейвен, знали, что вместе они смогут преодолеть любые преграды, стоящие на их пути, ведомые силой любви, освещающей их путь.